Ripengrang, na·simang sakantikon MCS TV-ona rimchaksoa. Indakgimin da·al mingsa na·simangna anga aganatna sikenga. Deben ia tanti me·sa miksani gimin na·simangna aganatna gita sikenga. Na·simang video-ko a·bachengaoni bon·kotaona skip ka·gija niangtabomo. Uni gimin agana na·simang ia kattarangko nina gita aro ma·sina gita man·gen. Indake na·simangna skanggipa aganchengna namnika. Da·alo na·a angni video-ko nigenchim ong·ode ba gital mande ong·genchim ong·ode, na·simang bell icon donga, uko na·simang sitepe, gitchakgipako gismate, all gismate donangna gita man·gen. Na·simangni jakchi samjawa, tangka paisa nangja, na·simang indake dakchakna gita man·gen. Na·simangni mobile-ona angni video ge·anti tarian notification sokangna man·a gita mo. Aro namnikgenchimode na·simang like aro share ka·na gitaba man·gen, saksa sakgipinna mo. Da·alde tanti me·sani gimin ong·enga. Na·simang ia video-ko niode name dake nichimbo, ine na·simang uina gita ma·sina gita man·gen mo. Uni gimin na·simangna aganatna sienga. Hai, da·ode joljol aganangna mo. Indake anga panti me·sarangna aganatna sikenga. Deben an·ching ia panti me·sarang mikcha ka·saani gimin anga na·simangna talate on·atna sikenga. Beben mikcha ka·sae an·ching da·ororo ong·a obostani gimin nikenga. Uni gimin mikchahaon pantiba ong·bo, me·chikba ong·bo, mikchahaon name dake mikchana gita nanga. Name dake mikchana gita nanga. Aro ia mikcha ka·saanioba ma·gipa, pagipana uiatna nanga. Ma·gipa, pagipana uiatna nanga. Manide, indake aganchengna namnika. Nomilrang, na·simang nomilrangna ong·batgen. Beben, na·simang nomilrang me·asako mikchahaon name mikchanaba donga, ka·sanaba donga, ba ra·naba donga, ba ra·janaba donga mo. Uni gimin nomilrang mikchahaon ma·a pana uiatna gita, ma·siatna gita nanga. Aro mikchahaon an·tangni janggi tangani lifestyle gimikkon future-ni gimin simsake ra·chengna nanga. Poraie ra·na nanggipako poraie ra·chengna nanga. Education-ni bidingo na·a chol ong·paode matchote poraina man·genchimode, ia nang·ni life future-na nambatgipa ong·a. Indake matchote poraichengna nanga. Unosa na·a nang·ni jora ripengko basena nanga, aro na·a jora ripengko baseahaon ma·a pa baksa nangrimna nanga. Ma·a baksa nangrime mile·e aganna nanga. Na·a mikcha ka·sahaon aganna nanga. Je obosta ong·oba, je a·sel ong·oba, ma·gipa pagipa ma·sina man·a. Aro na·a pantiko mikchahaon, na·a chipchip chapchap nang·ni mikchagipa pantichi ma·gipa pagipana mamung kobolgri na·a re·angna nangja. Maina re·anggenchim ong·ode, nang·ni ma·a pade bachi re·anga, bacha jokangako sandignok, sandioba nikjawajok, phone ka·oba switch off naiahode, badiaba net man·jagiparang ong·ahode, indakemina ma·a paba mamung chanchigija, maiba dakgipan ong·ahakon, maiba dakgipa manderang kidnap ka·ahakon, ineming missing report-rang on·ronga. Aro bang·bataan me·asako dusi galbata. Indiba ia me·chikrangan an·tangni mikchakgipachi ma·gipa chagipana agangija re·anichiba ong·engane. Uni gimin jechi re·nachioba agan chong·motna nanga. Nang·ni nang·pa, nang·ma, nang·ko segipa ra·na re·jawa, kingjawa. Uni gimin na·a ma·gipa pagipana agan chong·mote re·chongmotna nanga. Unosa bachi re·anga, bachi mai daka, uko ma·sia, ong·e ma·sie ra·na man·a, chipchip chapchap dakaiode, namjamo. Da·o panterangnan dake agatna namnikenga. Beben panterangba, je nang·ni ka·sagipa me·chik na·a uko re·batna gitaba nangja. Re·batna gita nangja. Aro re·baon nang·ni nang·ma nang·pana agane tubolosa re·babo ine agana nanga. Maina da·ororoni somoio an·chingna pangnan me·asako tusi galronge abijabi missing report on·a maiba daka, case on·a am·a, indakgiparang sokbana am·a. Uni gimin pante me·trarang, jeko na·a mikcha ong·oba, ka·sa ong·oba, nang·ko ra·na gimna beng·jawa. Uni gimin name dake ma·gipa pagipa ma·sina nanga, ma·ari ma·drang ma·sina nanga. Uni gimin jechi re·oba aganna gita tubolna gita nanga. Aro me·asarangba an·tangni mikchakgipako mamung kobolgri re·batna nangja. Maina indakachiba me·asani dosi galrongbata. Uni gimin ka·sara ripengrang, pante me·trarang, na·simang sakantian da·ororoni somoi namja. Uni gimin simsake, an·tangtangna ra·esa, ma·siatesa, mikcha ka·sana nangchongmota ine na·simangna agane nappaenga. Na·simangko uija ma·sija ine anga aganata dongjaenga. Indiba, ia angni aganatachiba na·simangna gisik ra·beani, simsakbeani ong·gen ine anga ia video-ko na·simangna tariatenga. Na·simang sakantina namgipa salrang, namgipa janggi tangani ong·china. Na·simang pante me·tra ong·e, simsake mikcha ka·sapaode namgen ine na·simangna uiatenga. Iasan na·simangna angni uiatani. Na·simang angni video-ko chakchipe nianina na·simang sakanti mittele, ianon angni agananiko dontongna nika. Pilakkon mittela. Bye bye.